Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Wi de go naw na Palimɛnt as di Deputy Attorney General and Minister of Justice, Umaru Napoleon Koroma, bin go le di PR Local Council Regulation Instrument na Palimɛnt fɔ mek mɛmba ɔf Palimɛnt dɛn dibet am. Di aktin lida fɔ di men ɔpozishɔn APC pati na Palimɛnt, Honourable Hassan Sesay, se dɛn pati nɔ gri fɔ di statutory instrument dɛn we di Deputy Attorney General and Minister of Justice go le na Palimɛnt Wɛnsde, Novɛmba 23rd dis ia. Lɛ wi lisin to ripɔt we Musa Kamara put togɛda fɔ wetin apin yɛstade na Palimɛnt. Dis biɛn tɛm, di kɔmishɔna na di National Electoral Commission of Salone bin anawns se na di PR sistɛm dɛn go yuz fɔ kɔndɔkt di 2023 ilɛkshɔn dɛn. Ɛn durin dis anawnsmɛnt, di kɔmishɔna bin mek rɛfrɛns to Sɛkshɔn 38A of the Supplementary Provision of the 1991 Constitution, we dɛn pas fɔseka di 2002 ilɛkshɔn, as dis 38A nɔ kɔba lokal kawnsil ilɛkshɔn dɛn fɔ de na di PR sistɛm, ɛn as we fɔ mek di PR sistɛm kɔba di lokal kawnsil ilɛkshɔn dɛn we gɛt fɔ du wit kawnsilɔ ilɛkshɔn, distrikt chiapɔsin ɛn meyɔ ilɛkshɔn dɛn, mek Wɛnsde, Novɛmba 23 dis ia, di Attorney General and Minister of Justice bin go fɔ le di Public Election Districts Block Proportional Representation System Regulation 2022 ɛn di Public Elections Local Council Proportional Representation System Regulation 2022. Laying of papers, the Attorney General and Minister of Justice. As i gɛt frɔm di anawnsmɛnt, di Attorney General ɛn Minister of Justice bin de abawt fɔ le di pepa, bɔt di aktin lida ɔf di men ɔpozishɔn APC pati na Palimɛnt, Honourable Hassan A. Sesay, bin gɛt ɔbjɛkshɔn to di laying of dis pepa. Mr. Speaker, from the report I got from the leader of opposition, who is unavoidably absent, Mr. Speaker, I was made to understand that there was a meeting between the both leaders, that is, leader of opposition and leader of government business, that the paper that is supposed to be laid in the well today was to be laid tomorrow instead of today. Bɔt way Honourable Hassan Sesay mek dis ɔbjɛkshɔn? And the reason being that the document distributed yesterday will give chance to members of parliament to go through and digest the contents of the document before it is laid on Thursday. Akɔdin to Honourable Alpha Amara ɔf Constituency 115 na Wellington, na di istan pat na Freetown ɔnda di APC pati, dis instrumɛnt nɔ kwalifay fɔ de bifo Palimɛnt. They also do not make Section 38A, which actually makes provision for the district block system of the PR, does not make any reference to independent candidates. So what they are seeking to do here, they are seeking to amend the constitution again. They are seeking to amend the constitution again. And since that is the case, as I say, it is my humble view that these papers are not properly before us and they must not be laid. So far, that is my observation. As di ɔpozishɔn se dɛn nɔ gɛt di kɔpi ɔf di instrumɛnt earlier, na wan we di leader of government business, Honourable Martin Nyuma, dinay. In fact, the order paper was sent to every leader, to everybody in the business committee, a day, far a day before. Yesterday, I did that. As Honourable Alpha Amadou Bah frɔm Constituency 115 na Wellington de chalenj di legality ɔf di instrumɛnt, akɔdin to di leader of government business, di instrumɛnt ligal. Mr. Speaker, honourable members, let me read the provision of section 33, and I will take my time to read one after the other. Functions of the Electoral Commission shall be responsible for the conduct and supervision of the registration of votes for voters for and of all public elections and referenda, and for that purpose shall have power to make regulations by statutory instruments for the registrations of voters. Afta di agyumɛnt frɔm di rulin ɛn di ɔpozishɔn, dis na bin di pozishɔn ɔf di Speaker of Parliament. I've heard a lot of hot air signifying nothing on both sides. Akɔdin to Honourable Chernor Abbas Bundu, di MP dɛn fɔ wet fɔs sote dɛn le dis instrumɛnt bifo dɛn go bigin di dibet. It sounds to me as if you want to put the cart before the horse. What you've said, with respect, acting leader of the opposition, followed by the leader of government business, is predicated on what we have done. What have you done? You've done nothing. Wait until you do something, and then you enter into a debate. Bɔt dis na wan we di aktin lida ɔf APC na Palimɛnt, Ɔnɔrebul Hassan Sesay, bin ɔbjɛkt to. Ɛn dis tɛm di Spika, Ɔnɔrebul Dr. Chernor Abass Bundu, nɔ bin lisin di ɔbjɛkshɔn ɔf di APC aktin lida ɛn bin aks di Atɔni Jɛnɛral fɔ le di pepa. Mr. Speaker, honorable members, with your leave. The leader have said it. This is a house of procedure and we debate. I beg to lay on the table. When issues are there on the floor, you will debate. We have not concluded, no, Mr. Speaker. But Mr. Speaker, we don't want to be reactive. We want to be proactive in this case. No, I'm sorry. I will not allow that. No, Mr. Speaker. No, I will not allow that. Dis na wan we di ɔpozishɔn MPs dɛn bin tink se di Spika fɔ lisin to dɛn lida, we mek dɛn bin go fɔ go tek di mez fɔ privɛnt di leyin ɔf di pepa, sins dɛn se di Spika nɔ gri lisin to dɛn lida, ɛn dis bin lid to fɛt bitwin di ɔpozishɔn MP dɛn ɛn Palimɛnt sikyɔriti. Ɛn dis tɛm, tebul, chia, wata bɔtul ɛn ɔda ɔbjɛkt dɛn bin dɔn bigin flay ova di Atɔni Jɛnɛral in ed, we mek i bin rɔnawe frɔm in sit we i bin de fɔ prizɛnt di pepa. Ɛn as di fɛt bin de kɔntinyu, di Dɛpyuti Atɔni Jɛnɛral ɛn Minista ɔf Jɔstis, Umaru Napoleon Koroma, bin tek frɔm in bɔs ɛn stand usay in bɔs bin de fɔ le dis pepa wit di protɛkshɔn ɔf sɔm MPs dɛn frɔm di rulin pati. Bɔt di fɛt bin mek dɛn brok di mayk, skata di tebul usay Umaru Napoleon Koroma bin tinap fɔ le dis pepa. Go ahead, go ahead, Mr. Minister. Go ahead, read it, then we do away with it. Read it. Read. Just read, read, read. The Public Election District Block Proportional Representation Regulation 2022, the Constitutional Instruments of Sierra Leone Act number 691. As di fɛt kɔntinyu fɔ tɛns, di Spika sɛf bin rɔnawe ɛn lɛf di wɛl fɔs ɛn kam afta 45 minit. Bɔt bay dis tɛm, APC MP dɛn bin dɔn tinap bifo di wɛl, ɛn di Spika bin aks dɛn fɔ sidɔm, ɛn dɛnsɛf bin aks di Spika fɔ amɛnd di ɔda pepa ɛn pul kɔmɔt na Palimɛnt ajɛnda di kɔnstityushɔnal instrumɛnt fɔ di PR sistɛm fɔ di Palimɛnt in aktiviti ɔf Wɛnɛsde, Novɛmba 23. Ɛn dis go ɛn kam ɔf sidɔm no sidɔm bitwin Spika ɛn APC MP dɛn bin kɔntinyu fɔ bɔt 25 minit, we wi yɛri dis anawnsmɛnt frɔm di Klak ɔf Palimɛnt, Umaru Paran Tarawally. I have advised Mr. Speaker to ensure that this sitting commences. Mr. Speaker has asked me to communicate to honorable members, distinguished honorable members, to take their seats. And that he is allowing 5 minutes for the House to go into decorum. After the 5 minutes, Mr. Speaker has asked that the Republic of Sierra Leone Police Force. Afta di 5 minit ɔltimatɔm we di Klak ɔf Palimɛnt bin gi APC MP dɛn fɔ sidɔm dɔn pas ɛn stil tinap, mek di Klak ɔf Palimɛnt bin ɔda di Salon polis fɔ pul ɔl di MP dɛn we tinap na di wɛl ɔf Palimɛnt na do. Ɛn dis, di polis bin pul di APC MP dɛn awtsayd. Please, Delta One, let your men get them out. Get them out, please. Delta One, get them out. Ɛn afta dis, di Spika bin aks di Dɛpyuti Atɔni Jɛnɛral ɛn Minista ɔf Jɔstis fɔ le dis pepa. Ɛn akɔdin to di Spika, MP dɛn go bigin luk insay dis kɔnstityushɔnal instrumɛnt jisnɔ. Bɔt afta we dɛn bin dɔn le am na Palimɛnt in di absɛns ɔf APC MP dɛn, amidst wit di aktin lida ɔf di APC pati, Ɔnɔrebul Hassan Sesay. Wɛl, dɛn de klem se dɛn dɔn le am. But as far as we know, the instrument is not properly laid. So we don't know what they are referring to. We kɔntinyu fɔ menten se the document is not properly laid based on the argument we wi dɔn bigin proffer bifo. Nɔ, wi nɔ agri. That is our position. Wi nɔ agri se it is properly laid. That is what I'm saying. Ɛn akɔdin to Ɔnɔrebul Hassan Sesay, Polis dɔn arɛst sɔm pan dɛn mɛmba dɛn, drayva ɛn sɔm PA dɛn. From what I know now, dɛn dɔn arɛst tu members of parliament we a no, wan frɔm APC, wan frɔm C4C. Sɔm drayva dɛn we dɛn arɛst ɔlso, ɛn sɔm wan ɔ tu. As di Spika se dɛn go kɔntinyu fɔ luk at dis instrumɛnt jisnɔ na di wɛl ɔf Palimɛnt, ɛn di APC sɛf de se dɛn nɔ go aksɛpt am. Radio Democracy go kɔntinyu fɔ bring yu ripɔt fɔseka di PR kɔnstityushɔnal instrumɛnt we di Deputy Attorney General and Minister of Justice le na di wɛl ɔf Palimɛnt Wɛnsde, Novɛmba 23 dis ia. Fɔ di Society for Radio Democracy, Musa Kamara de ripɔt. Sierra Leone Commercial. Salone Commercial Bank dɔn kam wit nyu bankin prɔdɔkt dɛn fɔ mek layf izi. Wit Million Online Bank ɛn Million Mobile App, yu kin ebul fɔ yuz Salone Link mɔni transfa fɔ sɛn mɔni to ɛnibɔdi, ilɛk i nɔ gɛt bank akawnt. Transfa ɔ risiv mɔni na di sem bank ɔ ɛni ɔda bank. Transfa mɔni to pɔsin ɔ ɔfis, ilɛk yu nɔ gɛt in akawnt nɔmba. Bay Exalite, pe ɔda bil dɛn, ɛn naw gɛt advans salari. Yu nɔ nid fɔ wɔri igen bɔt ɔmɔs mɔni de na yu an, bikɔs yu kin ebul fɔ pe fɔ tin dɛn we yu bay na supamakit ɛn ɔda shap dɛn wit di Quick Response Code pemɛnt. Yagba dɔn dɔn fɔ wi bɔsman dɛn. Wit Million Online Direct, yu kin ɔplod salari, pe ɔl yu sɔplaya dɛn, sɛl forex to Salone Commercial Bank ɛn wach yu akawnt ɛnitɛm. If yu nid di ap, dawnlod am frɔm Google Play Store ɔ ɛni Apple Store, ɔ go na Salone Commercial Bank wɛbsayt, www.slcb.com. Sierra Leone Commercial Bank, delivering value. Sierra Leone Commercial Bank. Ɔrayt, wɛlkɔm bak frɔm da brek de. Di program yu stil de lisin to na Thursday edition of the program, Good Morning Salone. Ɛn wi tɛl una earlier na wan pan wi ɛdlayn stori dɛn se insay dis Thursday edition of Good Morning Salone, Radio Democracy go luk insay di PR sistɛm kɔnstityushɔnal instrumɛnt we di Deputy Attorney General and Minister of Justice go le na Palimɛnt yɛstade, Wɛnsde, Novɛmba 23rd, we di men ɔpozishɔn APC pati na Palimɛnt se dɛn nɔ gri fɔ ɛnd. Wi dɔn lisin to ripɔt we Musa Kamara put togɛda as to wetin bin apin yɛstade na Palimɛnt. Wi gɛt pipul dɛn na di studio dis mɔnin we de kam diskɔs di ishu dɛn de we kam ɔp yɛstade na Palimɛnt. Fɔs, a want fɔ wɛlkɔm na di studio dis mɔnin Honourable Bashiru Silikie, we na Member of Parliament fɔ Constituency 082 na Bo District, ɛn i de riprizɛnt di Sierra Leone People's Party, SLPP. Good morning and welcome to the program. Ɛn wi ɔlso gɛt na di studio dis mɔnin di Member of Parliament fɔ Constituency 077 na Lokomasama Chiefdom, Port Loko District, Honourable Abdul Kargbo from the All People's Congress, APC Party. Good morning and welcome to the program. Good morning, Salone. Good morning, Mabel. Good morning, mi Salon family. And in the middle, bitwin dɛn tu jɛntulman ya, wi gɛt anɔda jɛntulman we na Abdul Fatorma, in na di founder and chief executive fɔ Campaign for Human Rights and International Development, we na CHADI. I de na di program dis mɔnin as wɛl, independent civil society, we wi de kam tɔk bɔt wetin ɛn wetin apin na Palimɛnt yɛstade. Good morning, welcome to the program. Good morning, Mabel, and good morning to the people of Sierra Leone. Ɔrayt, wɛl, dis na wi studio gɛst dɛn we de na di studio dis mɔnin fɔ kam tɔk bɔt di ishu we apin yɛstade na Palimɛnt. A de stat wit Honourable Bashiru Silikie. Wi dɔn lisin to a ripɔt we Musa Kamara put togɛda, bɔt frɔm first-hand information, ɛn di listeners ɛn viewers dɛn go want fɔ yɛri frɔm una, di members of parliament dɛnsɛf, wetin ɛgzaktli kɔz di insidɛnt na Palimɛnt yɛstade? Lɛ wi jɔs stat de fɔs. As a member of parliament we bin de na di wɛl yɛstade. Thank you very much. Una sɔri fɔ mi vɔys, a gɛt kol. Wi sɔprayz wetin apin yɛstade bikɔs basically wetin di Attorney General go du na wetin di lɔ mandet am fɔ du. Wi ɔl no se wi gɛt ilɛkshɔns fɔ kam in 2023, to be precise, on the 24th of June, we min se di kɔnstityushɔn, we na in kriet di National Electoral Commission, i gi rayt to dɛn, di Attorney General's ɔfis, fɔ mek rɛgyuleshɔns fɔ da ilɛkshɔns de. Di rɛgyuleshɔns na in simpli di Attorney General go fɔ go le yɛstade, we wi si di ɔpozishɔn dɛn de mek kɔnfyushɔn. Wi nɔ ɛkspɛkt dɛn bikɔs Palimɛnt na a house of rules, na a house of laws. Yu sɔpoz fɔ rez yu ɔbjɛkshɔns tru di lɔs, bɔt if yu rez am SO, di standing orders we wi gɛt 42, I tɛl yu se di disishɔn ɔf di spika na faynal. Yu nɔ go ebul chalenj am. Wetin dɛn du yɛstade, dɛn rez dɛn yon moshɔn dɛn, dɛn yon ishu we dɛn gɛt arawnd di statutory instrument, we na dɛn rayt fɔ rez am. Di spika rul. Naw di spika aks di AG fɔ go le di dɔkyumɛnt. Na de wi si ala ala kɔmɔt we na in sɔprayz wi, bikɔs wi bin de ɛkspɛkt dɛn fɔ biev honorably, ɛn dɛn nɔ biev honorably. Naw, lɛ wi luk at, bifo di laying of this statutory instrument, akɔdin to di aktin lida, se i risiv ripɔt frɔm di wan we i tek ova, we na di substantial leader of the APC na palimɛnt, se di lidaship, both from the ruling and opposition, bin dɔn gɛt an agrimɛnt ahead of the laying of the paper, we na Tɔsde dɛn bin ɛkspɛkt am, bɔt kam Wɛnɛsde. As lida ɔ wan ɔf di lida dɛn na di rulin pati, yu kin tɛl wi wetin una diskɔs na dis mitin ɛn aw tru dis mitin bin bi? Bikɔs misɛf na dɛpyuti chiaman na di biznɛs kɔmiti. We na di biznɛs kɔmiti na dɛn de drɔ ɔp di ɔda pepa, we na di ajɛnda fɔ di de. 24 awas bifo wi ɔl agri, mi, di lida ɔf gɔvmɛnt biznɛs, di ɔda lidas ɔf pɔlitikal patis, wi pul di ɔda pepa, wi sakyulet am, ɛn wi ɔl aksɛpt am. So wi bin shɔk fɔ lɛ di aktin lida ɔf di ɔpozishɔn se na da instrɔkshɔn dɛn gi am, we nɔto mɛmba ɔf di biznɛs kɔmiti. Wi vɛri, vɛri shɔ se di disishɔn wi tek na di disishɔn wi ɔl aksɛpt na di biznɛs kɔmiti tru wi nɔmal WhatsApp mɛsej we wi de sɛn to wisɛf. Wi bin dɔn aksɛpt am, na in mek wi briŋ am kam na di wɛl fɔ diskɔshɔn. Ɛn riprizɛntativ dɛn bin de frɔm di ɔpozishɔn dɛn na dis biznɛs kɔmiti. Fɔ di lɔngɛst tɛm, di biznɛs kɔmiti, wi de mit tru wi soshal midia nɛtwɔk, we wi drɔ ɔp di ajɛnda, wi de sɛn am to ɔl di lidas ɔf palimɛnt. Ɛn if dɛn gɛt ɔbjɛkshɔn, dɛn de mek wi no. If dɛn nɔ gɛt ɔbjɛkshɔn, dɛn wi biliv se na yunanimɔs agrimɛnt. Ɛn na so fɔ di lɔngɛst tɛm wi dɔn de distribyut di ɔda pepa. Dɛn bin agri to di Ɔf kɔs, nɔbɔdi nɔ rez ɔbjɛkshɔn, we simpli min se if yu nɔ rez ɔbjɛkshɔn, min se yu gri se na di ɔda ɔf di de dan de. Oke, in nem na Honourable Bashiru Silikie, in na Deputy Leader of Government Business. I de ya fɔ riprizɛnt di SLPP pati na palimɛnt. Kɔntinyu fɔ ste wit wi insay di program Good Morning Salone. Di program de kɔntinyu. Wi go to di ɔda mɛmba ɔf palimɛnt. Wi dɔn yɛri frɔm Honourable Bashiru Silikie as to wetin apin yɛstade na palimɛnt. Bifo wi kam luk into di ditel dɛn, wi de go to di ɔda mɛmba ɔf palimɛnt, we na Honourable Abdul Kargbo, 077 na Port Loko District. Yusɛf bin de yɛstade na di wɛl ɔf palimɛnt, usay wi si dis insidɛnt ɛn vidio dɛn de ɔl ova. Frɔm yu yon paspɛktiv, na wetin kɔz di ishu yɛstade na palimɛnt? Wɛl, firstly, on behalf of all members of parliament, a wan siz dis ɔpɔtyuniti fɔ apɔlɔjayz to di pɔblik fɔ di we we palimɛnt kɔndɔkt insɛf yɛstade. Yɛstade, wetin apin was unparliamentary ɛn i nɔ sightly. So on behalf of wi ɔl members of parliament, both APC and SLPP. No, on behalf of the APC. Bikɔs wi nɔ misbiev. A de kam, sa. Oke, tɛnk yu. A wan siz dis ɔpɔtyuniti fɔ apɔlɔjayz. Way mek a nɔ go tɔk we mi lida de tɔk, Honourable Bash? Na bikɔs i nɔ bin de na palimɛnt we di insidɛnt apin. I kam afta di insidɛnt apin. Yu si, so i nɔ no wetin apin. Na wetin dɛn tɛl am, na in de tɔk. Mi, mi de, a de we from the beginning to the ending of the incident. So a se a de apɔlɔjayz for all members of parliament from both sides of the aisle and even independent and all other members of parliament, bikɔs wetin apin, yu no, fɔ dɔn bi kɔntrol. Wetin apin, usay nigoshieshɔn de, wi fɔ bin dɔn ebul sɔlv am. Ɛn wi dɔn pas kritikal lɔ dɛn na palimɛnt we pas wetin dɛn bin wan go le yɛstade. Bɔt tru nigoshieshɔn, tru dayalɔg, wi ebul rich at a point. Honourable Martin Nyuma was commendable yesterday bikɔs i tray, yu no, i kɔmpoz insɛf ɛn mek shɔ se i brij di gap. Wetin apin yɛstade na dat dɛn go wit a statutory instrument. Ɛn statutory instrument, wans yu le am na palimɛnt, wans yu dɔn le am na palimɛnt, yu nid two-thirds vote of members of parliament fɔ annul am, dat fɔ kansul am. Yu si? So bifo yu go le am, members of parliament fɔ bin rest assured se natin nɔ de de we kɔnflikt wit di kɔnstityushɔn, bikɔs di rɛgyuleshɔn tru di statutory instrument nɔ de amɛnd di kɔnstityushɔn. So wi ɔn wi yon say gɛt ishu dɛn wit di statutory instrument we dɛn go fɔ go le na palimɛnt. Ɛn if wi wet te dɛn le am, ɔntil wi prodyus di 2/3 majɔriti, wi nɔ de ebul anɔl am. So wi bigin di nigoshieshɔn fɔ lɛ wi luk at aw wi go ebul luk at sɔm ɔf di kritikal tin dɛn we wi gɛt de. Ɛn palimɛnt dɔn ɔlwez sɔksid in terms of negotiation. We wi de go, wi sidɔm, yu kam, yu luk at dis, mi luk at dis, wi de gɛt a way out. Yu no, wan tin we dɛn du na dat dɛn rilay ɔn sɛkshɔn 33 of the Constitution. Sɛkshɔn 33 jɔs de tɔk bɔt di rispɔnsibiliti ɔf NEC, the functions of NEC. Aw NEC gɛt rayt fɔ mek rɛgyuleshɔns, yu no, either fɔ kɔndɔkt voters registration ɔ fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔns. NEC gɛt rayt fɔ mek rɛgyuleshɔns. Bɔt dɛn rɛgyuleshɔns dɛn de in no we nɔ fɔ kɔnflikt wit di kɔnstityushɔn ɔf di kɔntri. Insay di rɛgyuleshɔns we dɛn kɛr go, dɛn put se indipɛndɛnt kandidet fɔ kɔntɛst na di PR sistɛm. Insay di rɛgyuleshɔns we dɛn kɛr go, dɛn put aw lokal kansul ilɛkshɔns fɔ bi kɔndɔktɛd, yu no. Bɔt di amɛndmɛnt we i kam wit di PR sistɛm, lɛ mi jɔs rid di amɛndmɛnt we dɛn de yuz fɔ go wit di PR sistɛm na palimɛnt, we na sɛkshɔn 38A(2). I se, "In the district block representation system, the election shall," I underline the word shall, "the election shall be contested in each specific district by political parties for the block or number of seats in parliament allocated to the district by or under the Act of Parliament, and the political parties shall allocate seats in parliament by the Electoral Commissioner on the basis of their proportional share of the total district vote." So i tɛl wi kliali se in di PR sistɛm, na pɔlitikal pati dɛn, na dɛn de sɛn in kandidet. So if una wan kam wit lɔ we fɔ introdyus indipɛndɛnt kandidet we kɔntrari to dis subsection 2 ɔf di amɛndmɛnt we na 38A, i nid kɔnstityushɔnal amɛndmɛnt. Yu nɔ de amɛnd di kɔnstityushɔn tru a sɔbsidiari lɔ. Yu nɔ de yuz di kɔnstityushɔnal instrumɛnt, di rɛgyuleshɔn, fɔ amɛnd di kɔnstityushɔn. Wi ɔl klia naw se di kɔnstityushɔn vɛri klia se na pɔlitikal pati dɛn, na dɛn de sɛn kandidet. So wi de kam luk at dɛn ditel dɛn de, Ɔnɔrebul Kargbo. Yɛs. Di ishu a wan lɛ yu klia fɔ ɔs na di insidɛnt insɛf we apin. Yɛs, na a de ɛksplen. We wi si prɔpati dɛn pwɛl insay palimɛnt. Yɛs, na a de ɛksplen so. So mɛmba ɔf palimɛnt ɔn wi yon say bigin ɛksplen to Mr. Speaker se, no, we cannot amend the constitution through a subsidiary law. Ɛnitin de de we i gɛt fɔ du wit di kɔnstityushɔn, lɛ wi kam wit a separate constitutional amendment, dɛn wi kam amɛnd di kɔnstityushɔn. We did that in the case of PPRC. Fɔ chenj di nem, na a constitutional amendment dɛn kam wit, dɛn wi chenj di nem unanimously. Wan nɔys yu nɔ yɛri na palimɛnt. Yu si? Bɔt ɔl dan de de apin we nigoshieshɔn de. So wetin apin? Mɛmba ɔn wi yon say bin wan tɔk. Mr. Speaker se, no, nɔbɔdi nɔ de tɔk egen. Lɛ wi jɔs go wantɛm, lɛ dɛn le di pepa, ɛn dɛn afta dɛn le di pepa, udat wan kɔmɛnt naw go kɔmɛnt. Bɔt lɛk a tɛl yu, wans na kɔnstityushɔnal instrumɛnt, wans dɛn dɔn le am, i dɔn bikɔm lɔ. If yu wan amɛnd am, 21 dez afta dɛn le am, i dɔn bikɔm lɔ. If yu wan amɛnd am, yu nid 2/3 majority vote. So there is nothing, little or nothing you can do when once it has been laid. So bifo dɛn le am, na de yu de kam wit di kritikal pɔynt dɛn se, but Mr. Speaker was insistent. So wetin apin within that period? Wetin apin? So Mr. Speaker was insistent. I se no. I se nɔbɔdi nɔ fɔ kɔmɛnt ɔntil dɛn le di statutory instrument. Yu no, di minista, di dɛpyuti minista insɛf, lɛ mi siz dis ɔpɔtyuniti fɔ apɔlɔjayz to am fɔ wetin apin yɛstade na palimɛnt, yu no, bikɔs members of parliament from both sides of the aisle, yu no, dɛn spa, yu no. Yu no, so na usay di spa stat? Yɛs, whilst i de le di pepa, a member of parliament grap, i se, no, lɛ wi nɔ go dis we. Yu no, lɛ wi mek shɔ se wi lisin to di APC say ɔlso, lɛ dɛn gɛt wetin dɛn gɛt fɔ se. Mr. Speaker se no. So dɛn go fɔ go kɔba. A member of parliament from the APC. Dɛn go fɔ go kɔba. Mi nɔ bin de, a nɔ si di spɛsifik mɛmba ɔf palimɛnt we du so. Dɛn go fɔ go kɔba di nem. Bikɔs earlier yu se yu bin de na palimɛnt. A bin de, a bin de. So na dat mek a de aks, di mɛmba ɔf palimɛnt na frɔm usay? Bikɔs una gɛt una say de we una de sidɔm na di wɛl. A nɔ go tɛl yu, a nɔ go tɛl yu di spɛsifik mɛmba ɔf palimɛnt. Bɔt frɔm usay yu si i kɔmɔt kam? Wɛl, basically, Na di males a jɔs si dɛn de tray fɔ kɔva ɛn dɛn de tray fɔ protɛkt di males. Ɔrayt. Bash nɔ bin de. Ɔrayt, Ɔnɔrebul. A de kam, sa. A de kam. So we dɛn de tray fɔ kɔva di males, yu ɔndastand? We dɛn de tray fɔ kɔva di males, aw dɛn kɔl dɛn? Di sajɛnt dɛn na palimɛnt kam, ɛn SLPP members of parliament dɛnsɛf kam, APC members of parliament dɛnsɛf kam. Yu no, dɛn bigin tro aytɛm dɛn on each other. Honorable, as you mentioned, the issue starts from that issue of the males. Yes, I agree. Why di ɔpozishɔn bin tagɛt da males? Wɛl, a biliv se dɛn tagɛt di males bikɔs dɛn fil se di sitin nɔ fɔ kɔntinyu, ɔ di sitin nɔ fɔ kɔntinyu without hearing the voice of the opposition. Ɛn mi fil se in palimɛnt, usay nigoshieshɔn de, ɔl dis tin nɔ de apin. Yu no, without the males, the sitting of parliament nɔ valid. So di ɔpozishɔn bin tink se at that moment, fɔ go tek kɔntrol ɔf da males na di onli sɔlyushɔn. Wɛl, a nɔ go se di ɔpozishɔn, bikɔs besikali, di lida na ya no usay mi sit de na palimɛnt. Mi na bakbɛncha na palimɛnt. A de sidɔm na di las sit. So wetin de apin bifo, i vɛri difikɔlt fɔ lɛ a si. In fact, nɔn ɔf wi, wi atɛnshɔn nɔ bin de na di males. Wi bin sidɔm, wi de wach di sitin ɔntil wi si di fɛt-fɛt na di males. Na dɛn tɛm dɛn de naw wi grap fɔ go si wetin dɔn apin. Ɔrayt, kɔntinyu fɔ de wit wi na di studio, Honorable Abdul Kargbo. Wi de kam ova to di indipɛndɛnt ay na di studio dis mɔnin, we na di civil society representative, we na Abdul Fatorma. Wi dɔn yɛri frɔm di tu mɛmba ɔf palimɛnt dɛn as pa dɛn yon ɛksplaneshɔn kɔnsanin wetin apin yɛstade na palimɛnt. Lɛ wi kam ova to yu, we na an indipɛndɛnt ay we bin riprizɛnt wɛl di pɔblik yɛstade na palimɛnt. Wetin ɛgzaktli yu si apin na palimɛnt? Well, first of all, Parliament na supposedly na a democratic, you know, body, and the image of Parliament and the nature of Parliament fɔ ɔlwez, you know, show to the public as a democratic institution. For far too long, wi dɔn de gɛt a lot of challenges na dis kɔntri fɔ lɛ wi gɛt a quality and good representation. And of recent, you know, dis na di sɛkɔn tɛm. Yu bin si dat na Bintumani, dɛn ɔlso tia a proklameshɔn. Dɛn yɛstade we yu aks fɔ naw, whilst di dibet bin de go ɔn, a bin de na di galari. Dɛn APC MPs dɛn tɔk bad tɔk, di aktin lida tɔk, ɛn ɔlso Matthew Nyuma grap, i tɔk. Ɛn leta, di spika se, ɔl wetin una ɔl dɔn se nɔ mek ɛni relevance to di ishu we, you know, de bifo palimɛnt naw. It's like una de put the cart before the horse. I se bikɔs di dibet we fɔ dɔn stat ɔn di instrumɛnt we dɛn dɔn le naw, we dɛn fɔ le, dɛn nɔ le am yet, dɛn ɛvribɔdi dɔn grap, dɔn mek in yon pɔynt dɛn. So naw, a de kam to di biznɛs to proper. Dat na wetin di spika se. And then the APC acting leader by then, yesterday, i grap ɛn tɛl Mista Spika se dɛn want fɔ lɛ dɛn ad dɛn vɔys, ɛn dɛn want lɛ Mista Spika lisin to dɛn. So Mista Spika se, "Nɔ, una dɔn tɔk, a nɔ de lisin to una egen. So, I mean, wi de go ahead with this proceeding." Dɛn di spika, you know, instruct di deputy AG fɔ lɛ i go ahead, you know, fɔ du di introdɔkshɔn ɛn le. So in that process, somebody from the APC end, an MP, rushed towards the males. And then the parliamentary securities tray fɔ protɛkt am. In that, dɛn yu si multiple other, you know, SLPP and also APC, dɛn rɔsh fɔ protɛkt di sem males, udat wan fɔ gɛt custodian ova am. So di ɔbjɛkt dɛn we bin ledɔm na di tebul, yu si sɔm members of the APC tek am ɛn it am. A ivin gɛt a video record of am bikɔs a vidio as well. Rayt. Ɛn it na di tebul. I spring go ɔp. I it anɔda member of parliament. Dɛn anɔda mɛmba ɔlso tek di flawa vas frɔm di APC ɛnd, tro am at di SLPP ɛnd i hit sɔmbɔdi. Dɛn di SLPP MPs dɛn bak tek di sem flawa vas ɛn sɛn am towɔds di APC. So na da fɔs rɔsh to di maze, na in kɔz di ol ishu. So frɔm da fɔs rɔsh to di maze, da fɔs say we yu si, fɔ yu yon jɔjmɛnt, di pɔsin we rɔsh frɔm di APC say fɔ go tek di maze, aw yu go diskrayb am? Maybe i rɔsh fɔ go tek am fɔ sikyɔ am ɔ ɔdawayz? Aw yu go diskrayb da fɔs rɔsh we yu si? A nɔ nid fɔ spɛkyulet se na sikyɔ i bin de rɔsh fɔ sikyɔ am, bɔt a no se i rɔn towɔds am. Naw, lɛ wi luk at lidaship na di wɛl ɔf Palimɛnt yɛstade wɛn dis ishu stat, both from being the speaker, being from the ruling or the opposition or the security sector na Palimɛnt. Aw yu kin diskrayb di lidaship ɛn kɔntrol ɛn kɔmand? Wɛl, besikali, wɛn yu luk at di ol sistɛm yɛstade, i disple a klia poor leadership, yu no, na Palimɛnt. Bikɔs yu si dat se ivin di aktin ɔpozishɔn lida we bin de, i nɔ ebul kɔntrol in yon mɛn dɛn. Ɛn ɔlso di SLPP, yu no, lidaship nɔ bin ebul fɔ kɔntrol dɛn yon mɛn dɛn as wɛl. So wɛn yu aks dɛn, a fizikali gɛt kɔntakt wit dɛn ɛn aks dɛn, wetin de go ɔn? Way dis? Yu no, sɔm man se, wɛl, yu no, wi gɛt fɔ difɛnd wisɛf. Di ɔda wan se, nɔ, wi nɔ de gri pan dis. Wi dɔn de pan dis fɔ 4 ia na dis Palimɛnt. But the dishonest part of it is this. The suffering of Sierra Leoneans dɛn at this current moment we pipul de strɔgul fɔ put rɛs na pɔt, di pɛpɛ prays de go ɔp, ɔda tin de go ɔp. Dis mɛmba ɔf Palimɛnt dɛn, na dɛn rispɔnsibiliti fɔ ple ovasayt rol, yu no, fɔ gɔvmɛnt functioning. So wit dat, if sɔmbɔdi tyun in in redio ɔ in tɛlivishɔn ɔ in fon, i si images ɔf pipul dɛn we fɔ advoket fɔ dɛn wɛlfia in a lawless manner, in a lawless behavior, yu no, i go brek pipul dɔŋ. I sɛn di imej ɛn trɔst of the people of this country se op ɛn fet nɔ de into di pipul dɛn we wi sɛn fɔ riprizɛnt. Bikɔs if dɛn we na di lɔmeka bikɔm di lɔbreka, ɛn aw dɛn go tek di ovasayt fɔnkshɔn fɔ ɛnshɔ dat se pipul kɔmplay with the laws of this country, and any society strive with law and order. Ɔrayt, kɔntinyu fɔ de wit wi na di studio, Abdul Fatoma, di fawnda ɛn chif ɛgzɛkyutiv fɔ CHADHI. Wi go kam bak to una. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Wi kam bak to wi studio gɛst dɛn as wi de luk at di insidɛnt we apin yɛstade na Palimɛnt, we di Deputy Attorney General bin go le di Public Election Local Councils Proportional Representative System Regulation 2022 ɛn di Constitution of Sierra Leone 1991 Act number 6 of 1991, Statutory Instrument number 14 na Palimɛnt, usay wi si kɔnfyushɔn bin apin na Palimɛnt yɛstade. Wi dɔn yɛri ɛksplaneshɔn frɔm di tu mɛmba ɔf Palimɛnt dɛn ɛn di sivil sosayti riprizɛntativ na di studio, Abdul Fatoma, jɔs dɔn ɛksplen wetin ɛgzaktli in si yɛstade na Palimɛnt. A de kam ova to yu, Honourable Bashiru Silikie. Yu na pat ɔf di lidaship na Palimɛnt bikɔs yu na di Deputy Leader of Government Business ɛn yu de riprizɛnt pipul na Constituency 082. Wi dɔn lisin to una ɛksplaneshɔn as to wetin apin. A de tek a cue frɔm Honourable Abdul Kargbo, we se, akɔdin to am, di insidɛnt we apin yɛstade na Palimɛnt, di rizin we mek i apin na bikɔs in tink se nigoshieshɔn nɔ bin apin as una dɔn yus fɔ nigoshiet we difrɛn instrumɛnt ɛn pepa dɛn kin go na Palimɛnt. Frɔm yu paspɛktiv, na di rizin dat yɛstade we kɔz di ala ala na Palimɛnt? Nɔ, nɔ, nɔ. A shɔ se i de fa biyɔn da wan de. Yu nɔ de nigoshiet sɔntin we nɔ de bifo yu. Di onli tin yu de nigoshiet na wetin de bifo yu. Egen, di Spika bin klia in in rulin. I se, wan, all of the discussions between the opposition and the ruling party, i nɔ impɔtant to the issues on the day. Di onli we yu de nigoshiet na we di dɔkyumɛnt dɔn de. Di onli tin we yu de nigoshiet bɔt na we di dɔkyumɛnt dɔn le dɔŋ. So wetin una bin nigoshiet ɔn we una gri? Wi nɔ bin nigoshiet natin. Da biznɛs kɔmiti mitin we yu se una bin gɛt. Di biznɛs kɔmiti is the order paper. I min se di agenda of the day. Naw, wetin wi gɛt fɔ nigoshiet biyɔn da wan de? Na we dɛn fɔ bin dɔn alaw di dɔkyumɛnt fɔ ledɔm, dɛn kin muv moshɔn se dis dɔkyumɛnt, lɛ wi dibet am, ɛn dɛn gɛt two-third majority fɔ anɔl am. Bɔt egen, wi kin du di leyin, dɛn wi kin go na di bakgrɔn ɛn du di nigoshieshɔn. Wi dɔn du dan de plɛnti plɛnti tɛm. Fɔ instans, we wi tɔk bɔt di Gender Empowerment Bill, wi kam wit am, wi le am. Wi go na di bakgrɔn, dɛn se, "Lɛ wi negotiate am." Wi negotiate am, wi du a lot of background negotiation we mek yu notis se da Gender Empowerment Bill tek ɔlmos 4, 5 mɔnt bifo wi pas am into lɔ. So basically, wetin dɛn fɔ bin dɔn alaw wi fɔ du, na fɔ lɛ di dɔkyumɛnt lidɔm. If dɛn want ɛni ɔda negotiation, wi du am biyɔn da wan de. Bɔt dɛn se di dɔkyumɛnt nɔ fɔ lidɔm, ɛn dɛn nɔ gɛt rayt fɔ se dɔkyumɛnt nɔ fɔ lidɔm, we di dɔkyumɛnt de na di ɔda pepa. Dɛn jɔs go ɛn tek di lɔ na dɛn yon an. A si di ɔnɔrebul de strɔgul fɔ se, o, dɛn bin de muv towards di miz. I dɔn clearly tɔk se dɛn wan go kɔba di miz, we min se ɛni disizhɔn we palimɛnt tek we di miz nɔ de, da disizhɔn null and void. Basically, na bin di intɛnshɔn dan de fɔ lɛ di ol palimɛnt sitin nɔ apin. So, bɔt egen, if wi bin jɔs alaw, wi lidaship na a listening leadership. As i se, wi dɔn pas difikɔlt lɔ dɛn na da palimɛnt wit negotiation. Naw, bɔt lɛ di dɔkyumɛnt lidɔm. Yu fɔ gɛt sɔntin we yu de negotiate. Yu de tɔk bɔt lidaship being someone we de lisin ɛn ebul go into negotiation. Wetin bin tap palimɛnt lidaship nɔ fɔ go into negotiation bifo dɛn kam le di pepa as di ɔpozishɔn bin de? Wetin yu de negotiate? Yu de negotiate wetin de bifo yu. Ɛn akɔdin to dɛn, di pepa, dɛn nɔ bin ɛkspɛkt am se i fɔ bi led on Wednesday, ɛn dɛn bin ɛkspɛkt am tide, ɛn dat na di agrimɛnt. Di ɔda pepa kɔmɔt 24 awas bifo da de. A kin tɛl yu dan de wit ɔtɔriti se i kɔmɔt 24 awas. A gɛt am na mi WhatsApp. I kɔmɔt 24 awas bifo da de wi le am. So egen, i min se di ɔda pepa bin dɔn de. Basically, if yu muv moshɔn, se lɛ wi dibet am, da moshɔn de, yu kin muv am, dɛn wi go na di bakgrɔn ɛn negotiate. Bɔt yu go gɛt sɔntin we yu de negotiate ɔn, we nɔ ivin de. So yu tink se i nɔ bin nɛsisari, di kɔl ɔf di ɔpozishɔn, fɔ mek una negotiate fɔs bifo dɛn kam le di pepa? Wi rɛspɛkt dɛn kɔl, bɔt dɛn kɔl onli fɔ valid when wi gɛt a document laid on the well. Wi nɔ gɛt dɔkyumɛnt, wetin wi wan go negotiate? So, Honourable, wi bin gri se yɛs, na dɛn rayt fɔ se lɛ wi negotiate. Bɔt egen, lɛ i ledɔm, dɛn wi naw go ɛn negotiate. Aw strɔng una ɔtɔriti de na palimɛnt in terms of leadership? Aw strɔng una ɔtɔriti de? Wi lidaship vɛri, vɛri strɔng. Egen, we yu de dil wit pipul dɛn we dɛn fil se na kpinkpa, kpinkpa kru, we dɛn fil se di ifɛkt nɔ kɔmɔt, i nɔ de apin. Egen, bikɔs wi bin de na di las palimɛnt. Most tɛm we wi gɛt issues, wi de walk out. Wi nɔ ɛva gɛt animosity lɛk dis. Wi fil vɛri strɔng on issues we di gɔvnin pati de kɛr. Wi de walk out. Bɔt dɛn naw, yu de notis se dɛn yon patan, dɛn nɔ de walk out, bɔt na fɔ mek kɔnfyushɔn. So wi nɔ de sɔlv di prɔblɛm. Dɛn na big big pipul dɛn. Wi ɔl na members of parliament. Na among wi nɔmɔ wi tɔn lida fɔ dɛn. Bɔt wi ɔl elected the same way. So we yu tɔk to yu kɔmpin elected official, we fɔ biev honourably according to the constitution, dɛn i disayd fɔ biev otherwise, a shɔ se yu nɔ gɛt ɛnitin fɔ du. So di rizin way a aks aw strɔng una ɔtɔriti bin na palimɛnt, bikɔs yɛstade we di insidɛnt apin, akɔdin to di ɛksplaneshɔn sɛf we Abdul Fatumah jɔs dɔn gi, i si di stat ɔf di ol kɔnfyushɔn kam frɔm di APC sayd na palimɛnt, bɔt di SLPP sayd sɛf bin gɛt fɔ ritaliet we di APC sayd bin tro sɔntin ova. Aw, in terms of control, di members of parliament de lisin to di lidaship na palimɛnt? We, fɔ ɛgzampul, dɛn kin se wan pɔsin nɔ de mek plaba. Na bikɔs rispɔns de de mek plaba kɔntinyu. Aw di members of parliament de lisin to una we de in ɔtɔriti? A no se wi SLPP, wi lida, wi members of parliament de lisin to wi. We di ol tin bigin, wi bin shɔk. Bikɔs afta di spika dɔn rul, di spika naw aks di AG fɔ go le di dɔkyumɛnt. In di prosɛs we di AG de le di dɔkyumɛnt, wan ɔf di mɛmba dɛn grap fɔ kam jɔs tek di miz. Wɛl, of course, di sikyɔriti pasɔnɛl dɛn blɔk am, dɛn stɔp am. Bɔt yu de notis se di fɔs we di ol APC MPs dɛn kɛr fɔ kam tek da miz, i bin unprecedented. So egen, few ɔf wi members of parliament, yu no se we issues lɛk dat de apin, tɛmpa de fla. Few ɔf wi members of parliament dɛn go fɔ go ɛp di sikyɔriti dɛn fɔ protɛkt di miz. Dɛn nɔ bin go fɔ go fɛt. Na in da prosɛs de, dɛn bigin tek bɔtul, bigin tek rɔba, bigin tek flawa vas, de sɛn am. So yu tink se na di rol ɔf di MPs dɛn fɔ protɛkt di miz, we sɔmbɔdi go se that's the work of the security? Ɔl ova palimɛnt, ɔl ova, yu gɛt dɛn tɛnshɔn dɛn de apin. I nɔ unique to palimɛnt. Ɔl ova, yu luk at Ghanaian palimɛnt, yu luk at Nigerian palimɛnt, yu luk at South African Parliament, yu luk at ɔl ova, yu de gɛt di tɛnshɔn dɛn de apin. I nɔ unique to wi. Insay di studio, wi stil gɛt wi studio gɛst dɛn, Honourable Bashiru Siliki, in na di Deputy Leader of Government Business ɛn de riprizɛnt di SLPP party. Na di program ɔlso gɛt di Honourable Abdul Kargbo frɔm Constituency 077 na Kaf Bullom Chiefdom, de riprizɛnt di APC na Parliament, ɛn ɔlso wi gɛt Abdul Fatoma, civil society, na di program. Di program Good Morning Salone na de kam to wi ɔda studio gɛst, we na Honourable Abdul Kargbo. Ɛn frɔm explanations ɛn wetin apin yɛstade na di well of Parliament, na di fakt se di fɛt stat frɔm di issue of di maize, wɛda di MP bin wan go tek am ɔ bin wan kɔba am. As one of the representatives of the opposition na Parliament, aw yu kin diskrayb di akshɔn ɔf sɔm APC mɛmba dɛn na Parliament yɛstade in regard di maize we bin stat dis issue? Again, it all boils down to wetin a de se. Yu no, we di lida bin de tɔk, Honourable Bashiru Siliki, yu no, na man we a gɛt so mɔch rɛspɛkt fɔ, yu no, bikɔs in Parliament, out of Parliament, wi rileshɔnship as MPs ɔlwez tayt. Yu no, we i bin de tɔk, i se wetin nɔ de bifo wi, wi nɔ de negotiate ɔ wi nɔ de dialogue ɔn am. Yu no, on several occasions, wi nɔ de wet lɛ di lɔ go na Parliament, lɛ dɛn le am na Parliament bifo wi negotiate ɔn am. Bikɔs most ɔf dɛn dɔkyumɛnt dɛn de, wi kin dɔn gɛt am bifo dɛn go le am na Parliament. So if ɛnitin de de we controversial, wi de kɔl wisɛf, yu no, ɛn wi tray fɔ sɔt am awt. Dat na dan de wi du na di Public Elections Act, we bifo i bikɔm act, na dan de wi du. Ɛn bɔku tin dɛn de we wi pul bifo ɛva i go bifo Parliament. Naw i de insist se APC MPs fɔ dɔn wet lɛ dɛn le dis statutory instrument. Ɛn a dɔn tɔk am se as dɛn le statutory instrument, fɔ lɛ i annul am, yu nid two-thirds majority of members of Parliament. So bikɔs dɛn no se no pati nɔ go ebul prodyus two-thirds, ɛn dɛn fil se we dɛn le am, dat na the end of the case, na dat mek dɛn chuz nɔ fɔ negotiate. Na dat mek dɛn chuz nɔ fɔ dialogue. Dɛn fil se jɔs bifo, bikɔs dɛn gɛt, yu no, di leeway fɔ se no, nɔbɔdi nɔ go ebul gɛt two-thirds majority na dis Parliament fɔ annul ɛnitin we wi de kam le na as a constitutional instrument. Na dat mek. Ɛn lɛ a tɛl yu, whenever a controversial document de be laid na Parliament, yu de si police presence. Wi nɔ bin de ivin anticipate se wi go mit dis na Parliament. Bɔt bifo wi de go na Parliament na mɔnin, polis dɔn overtake ɛvri say frɔm Model Junction naw, tek kam ɔp, polis ɛvriwe. Yu si? So dan de na in anticipation of the fact se dɛn no se dɛn de kɛr go a lɔ na Parliament we gɛt fɔ kam wit ala-ala at the end of the day. So mi ɔlwez de se, for the sake of Parliament or for the sake of the respectability of Parliament, a nɔ de difɛnd no MP ɔ a nɔ de difɛnd no political party. A dɔn tek collective responsibility se Parliament was wrong. Di we wi biev as members of Parliament was not parliamentary. So mi de se ɔlwez, fɔ lɛ wi privɛnt da wan de, wi nid fɔ de tɔk. Yu no, Parliament na tɔk. So yu nɔ de privɛnt pɔsin lɛ i nɔ tɔk. Di Speaker de provayd lidaship fɔ Parliament as da organ of government de. Ɛn di APC members going fɔ kɔba di maize, was it that una bin dɔn rich at height dat una nɔ trɔst the leadership of the Speaker again? Una tink se una fɔ... Again, a de insistently se a nɔ si di member of Parliament we go kɔba di maize. Mi nɔ si am bikɔs mi sit de bak. A de na di las ro. A de kam. Nɔ, a de kam. Na we yu se APC mɛmba, a nɔ si di member of Parliament. A wish a bin si am. Dɛn a go no us political party i de. Ɔl wetin attract wi atɛnshɔn na di fɛt we bin de apin de naw, we ɔda pipul dɛn kam se nɔ, dis, dis. But quite apart from that, mi fil se, yu no, Parliament, we yu gi opportunity to members of Parliament dɛn fɔ lɛ dɛn tɔk, we dɛn blo dɛn maynd, yu no, di sitin de kam to ɛnd. If ɛnitin de we una fɔ ɔndastand, Speaker kin stand dɔŋ Parliament, i kɔl di lidaship, dɛn go diskɔs, dɛn mit at a point ɛn dɛn kam. Bɔt usay di prɔblɛm bin de, na di insist we dɛn insist se nɔbɔdi nɔ fɔ tɔk. Wi fɔ go stret to the laying of the... Yɛs, na wi fɔ tɔk. So bikɔs ɔf ɔl di indikeshɔn dɛn de, pipul de assume se di APC pati fɔ tek ful responsibility, una members of Parliament dɛn, fɔ wetin apin na Parliament yɛstade frɔm ɔl di ɛksplaneshɔn. So at this point, di APC members of Parliament, una de tek responsibility fɔ ɔl di damages of government property dɛn na Parliament yɛstade? A de tɛl yu se Honourable Bash nɔ bin de na Parliament. A de tɛl yu se Di ɛkschenj, una bin de agens di moshɔn we bifo bin apin yɛstade. Yɛs, bɔt di ɛkschenj dis na bitwin di tu members of parliament dɛn. Wan pɔsin nɔ de fɛt. Na bitwin di tu members of parliament dɛn. SLPP bin de tro at APC, APC bin de tro at SLPP. Usay i stat? Na di maize, fɔ go kɔba di maize. So we dɛn se kɔmɔt frɔm una yon ɛnd. So dat mi nɔ, a de insistently se, if mi si di pɔsin we du dat, a de kɔl di nem naw. So udat fɔ tek rispɔnsibiliti fɔ dat distrɔkshɔn? Na parliament as a whole, nɔbɔdi nɔ fɔ bi exclusive of wetin apin. Ɛn a de assure yu, if dialogue fɔ dɔn tek ples, wi nɔ fɔ dɔn ivin rich at usay wi rich so. If dialogue fɔ dɔn tek ples, wi nɔ fɔ ivin rich usay wi rich so. And the actions and reactions ɔl na in lead up to this. So nɔbɔdi fɔ exclude insɛf. Na parliament as a whole fɔ tek rispɔnsibiliti fɔ wetin apin. Oke, kɔntinyu fɔ ste wit wi insay di program. Honourable Abdul Kargbo, Member of Parliament from Constituency 077, na Kaf Bullom Chiefdom, Lungi, Port Loko District, de riprizɛnt di All People's Congress, APC pati, na di program Good Morning Salone. Wi kam ova to yu, Abdul Fatoma. Naw, in all of this, di insidɛnt we apin yɛstade na palimɛnt, dɛn pipul ya sɔpoz fɔ bi honourables bikɔs na dɛn taytul da wan de. We, a min, ɛvribɔdi no wetin di tam honourable min. Fɔ di kayn insidɛnt we apin yɛstade, wetin i min fɔ Salon intanashɔnali? Wɛl, lokali fɔs, a min, lɛk a bin se in mi klozin, se i vɛri sad fɔ wi bikɔs wɛn yu luk at di tin dɛn we de arawnd wi as a kɔntri, in 6 months tɛm, wi go de ed fɔ ilɛkshɔn, ɛn wi gɛt di faynans bil we ɔlrɛdi de bifo dɛn, ɛn dɛn nid fɔ ɔlso engage on dat bifo dɛn go ɔlide. Ɛn dat gi di ɔpɔtyuniti to ministri dɛn we de luk afta wi wɛlfia dɛn na dis kɔntri, ida na rod, ida na ɛlt, ida na ɛdyukeshɔn, yu no, fɔ lɛ dɛn gɛt di ɔtɔriti fɔ gɛt di mɔni frɔm di consolidated fund fɔ, yu no, yutilayz dɛn fɔnd dɛn de. Bɔt dis dishonourable pipul we biev dishonourably yɛstade sɛn a klia mɛsej to wi, di pipul ɔf dis kɔntri, dat wi nɔ fɔ gɛt fet ɛn op in dɛm, bikɔs palimɛnt na in rispɔnsibul fɔ di wɛlfia ɔf di stet. If palimɛnt de fɔnkshɔn wɛl, i de ple di ovasayt rol we di kɔnstityushɔn gi dɛn fɔ ple, wi de ebul fɔ gɛt a full function and a proper public service delivery system across all sector na dis kɔntri. Honourable Bash se, a min, Bash se, sɔri, calling you honourable for today. Bash se, No, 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 no. Oke, MP, ɔlrayt, di mɛmba ɔf palimɛnt. Di mɛmba ɔf palimɛnt. No, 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 yu dɔn min se wi gɛt ɔpɔtyuniti fɔ de. Lida, lɛ a tɔk. Yu de bring disrespect. You have continuously referred to members of parliament as dishonourable. Dat de extremely disrespectful. You should not be doing that. Lida, lɛ a tɔk. You should not. You should not. You should never. Honourable Abdul Kargbo, wi muv frɔm de. No, lɛ, plis, lɛ kɔrɛkt dis. Dis is very important. Yu dɔn de du am continuously, and then dis gɛt fɔ du wit di credibility of members of parliament. We should not be. Yɛstade. No, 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 no. Ɔl ova. Ɔl ova. No, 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 no. Ɔl ova. No, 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 no. Di man we yu de tɔk so na a leader of parliament. You don't have the right to demean him. No, no, wi nɔ de demean. No, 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 no. Thank you. Let's continue. No, a withdraw mi wɔd se not honourable. No, no, bɔt wetin yu min bay not honourable? He's a leader. Wetin yu min bay not honourable? Yu de rifa to am bifo. Good Morning Salone de kɔntinyu. No, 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 no. Rayt, di program Good Morning Salone de kɔntinyu frɔm da ripɔt we Enoch Kabia put togɛda frɔm di book of condolence we SLAJ opin yɛstade fɔ di let Dr. Commissioner Patricia Ganda, we bin de wok na Star Radio. On behalf of management and staff na Radio Democracy, wi want fɔ se ɔsh to di famili ɛn padi dɛn ɔf di let Patricia Ganda, ɛn ɔlso ɛspɛshali wokman dɛn na Star Radio. Wi want fɔ se ɔsh at dis piriɔd we di famili ɛn di wokman dɛn na da patikyula midia os de mɔn. Wi jɔyn una in dis mɔnin. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Wi kam bak to wi studio gɛst dɛn. A de kam ova to Honourable Bashiru Silikie, ɛn wi kɔntinyu fɔ luk at di insidɛnt na palimɛnt yɛstade. So bikɔs ɔf di kɔnfyushɔn na palimɛnt, most pipul nɔ ɔndastand yet whether or not dis statutory instrument we di Deputy Attorney General, Minister of Justice, kɛr go yɛstade, if i bin tebul am ɔ nɔt, frɔm di Sierra Leone People's Party ɛn di lidaship na palimɛnt, dɛn tebul dis dɔkyumɛnt yɛstade? Yɛs, dɛn tebul di tu dɔkyumɛnt. Di wan during di kɔnfyushɔn we di AG bin de du am, na da tɛm de yu notis se di ɔpozishɔn MPs dɛn kam kɔz di chaos. Dɛn afta we dɛn dɔn kɔmɔt na di wɛl, di AG tebul di sɛkɔn dɔkyumɛnt. So ɔl tu di dɔkyumɛnt were tabled yesterday. So moving forward, na wetin di lidaship na palimɛnt plan fɔ du fɔseka di insidɛnt yɛstade? Di lidaship go mit. Dɛn go kam awt wit a disishɔn. Wi nɔ mit yɛstade. Wi go mit thereafter fɔ kam ɔp wit a disishɔn bikɔs na gɔvmɛnt prɔpati dɛn. Yu nɔ gɛt rayt fɔ distrɔy dɛn. Yu gɛt yu imyuniti na palimɛnt, yɛs, fɔ gɛt yu se, fɔ vot yu vot, fɔ se wetin yu de se we dɛn nɔ go yuz agens yu. Bɔt we yu go biyɔn fɔ bigin distrɔy gɔvmɛnt prɔpatis, yu gɛt fɔ pe fɔ am. Bikɔs a mɛmba di tɛm we di SLPP ɔlso bin vɛri unhappy with the increment in candidature fees. Dat na di palimɛnt bifo 2012, di 2007 to 2012 palimɛnt. Elizabeth Lavally we bin go tek di pepa na di tebul ɛn chɛr am, di we i bin de ritaya, dɛn pul mɔni pan in gratuity. I pe fɔ am tru in gratuity. So di lidaship gɛt fɔ sidɔm ɛn disayd wetin i gɛt fɔ du bikɔs ɔf wetin apin yɛstade. Naw, lɛ wi luk at di ishu ɔf sikyɔriti na di wɛl ɔf palimɛnt, ɛn dis nɔto di fɔs tɛm ɔ sɛkɔn tɛm, if mi mɛmri kin sav mi bak, dis go bi di tɔd tɛm we wi de gɛt polis na di wɛl ɔf palimɛnt. Wetin palimɛnt de du fɔ ɛnshɔ se una strɛntin di palimɛnt sikyɔriti fɔ andul palimɛnt matas dan polis kam insay? Yɛ, wisɛf as a palimɛnt nɔ lɛk we polis de kam, bɔt wi nɔ gɛt inɔf sikyɔriti, wi nɔ gɛt wi yon standin sikyɔriti. We yu luk at ɔda palimɛnt dɛn, if yu de fala di palimɛnt, lɛk fɔ instans, di South African Parliament, yu notis se dɛn gɛt di standin sikyɔriti. Ɛnitɛm we dɛn rɛdi fɔ lɛ dɛn pul mɛmba ɔf palimɛnt ɔ members of parliament awt, yu ɔlwez de si we di spika de instrɔkt di sergeant at arms fɔ kam ɛn du am. We min se dɛn gɛt a standin sikyɔriti fɔ dɛn akshɔn dɛn de, bikɔs di akshɔn dɛn de nɔto tin dɛn we yu nɔ de ɛkspɛkt se i de apin. I de apin bikɔs i nɔ yunik to wi. So, ɔf kɔs, as lidaship, if wi nɔ ebul du am bikɔs wi gɛt shɔt tɛm fɔ go, wi de ɛkspɛkt se di fyuchɔ lidaship go luk intu dɛn wan dɛn de in fyuchɔ fɔ lɛ wi mek shɔ se wi gɛt a standin sikyɔriti we go debar wi frɔm kɔlin di polis fɔ de kam pul members of parliament we de misbiev, ɛn dat wi go gɛt wi yon standin sikyɔriti dɛn we in fyuchɔ, if wi gɛt tin dɛn lɛk dat de apin, dɛn go kam ɛn tek akshɔn. Aw yu kin diskrayb di akshɔn ɔf di polis dɛn we una kin kɔl na di wɛl ɔf palimɛnt fɔ du dis wok? Di polis are always very professional. Dɛn de kam, dɛn lisin. Na onli we wi gi instrɔkshɔn, na di instrɔkshɔn dɛn de du am rɛspɛktfuli. Wi notis we dɛn du am yɛstade, no honourable member was hurt. Dɛn jɔs polaytli tek dɛn awtsayd. Bikɔs if ivin wi gɛt wi yon standin ami, standin sikyɔriti, di sem tin we di polis fɔ bin du, na in wisɛf fɔ bin dɔn du. Yu fala di ishu ɔf di ol man we bin sidɔm na di wɛl, nɔ bin sidɔm na chia egen, bikɔs akɔdin to di klak se ɔl pisful MPs fɔ ste na di wɛl, ɛn dis ol man, an MP of the opposition, bin sidɔm, i nɔ sidɔm na chia, bin sidɔm ɔn di flo. Aw yu kin diskrayb di mana we di polis pul dat? I nɔ bin gɛt rayt fɔ sidɔm ɔn di flo. Ɛvri mɛmba ɔf palimɛnt gɛt a sit. So we yu sidɔm ɔn di flo, i de sho yu se yu de dɛmɔnstret fɔ sɔntin. Bikɔs if yu gɛt a sit we allocated to yu, ɛn dɛn se if yu na a peaceful member of parliament, yu fɔ sidɔm na da sit de. Fɔ lɛ yu go sidɔm na di flo we nɔto de dɛn allocate to yu, i sho se yu wan disrupt di prosɛs. Di we di polis bin andul am yɛstade, nɔ, bikɔs dɛn tɔk to am polaytli. We yu luk ɔda palimɛnt dɛn, we dɛn tɔk to yu polaytli fɔ lɛ yu go, dɛn tɔk to yu polaytli. If yu nɔ du, dɛn de tek yu, kɛr yu go. So basically, he was demonstrating. Ɔrayt, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. Honourable Siliki, wi de go ova to Honourable Abdul Kargbo frɔm di All People's Congress, APC party. Di insidɛnt we apin yɛstade, ivin do una protɛst se da dɔkyumɛnt dɛn nɔ fɔ le am na palimɛnt, faynali dɛn bin stil gɛt fɔ le am. Una gɛt ɛni rigrɛt rigadin di insidɛnt we apin, bikɔs wetin una dɛmɔnstret fɔ stil apin? Ɛni rigrɛt at this stage? Wɛl, basically, we a bigin, yu si se a apɔlɔjayz fɔ palimɛnt as a whole. bikɔs both, all political parties were involved in wetin apin na palimɛnt. Yu no, a tek collective responsibility, yu no. Ɛn basically, lɛ a jɔs adrɛs few issues we mi lida na se. So una rigrɛt, di APC pat a de tɔk, una rigrɛt, ivin do una protɛst, una nɔ want da dɔkyumɛnt fɔ bin led, bɔt dɛn finally le am, but at the end of the day, well, properties of government pwɛl. Una rigrɛt? To we as a political party, yu no, na nyuz to mi we di lida de se di instrumɛnt led. Yu ɔndastand? Bikɔs in wi prɛzɛns, wi no se no instrumɛnt nɔ led. Yu ɔndastand? Wetin mi de apɔlɔjayz fɔ still insistently na the comportment of members of parliament from different parts of the High. So wetin go gɛt fɔ apin? We yu de se di APC, una nɔ de rɛkɔgnayz se dɛn nɔ le dis dɔkyumɛnt. Wi nɔ aware se di dɔkyumɛnt le. From the SLPP angle, the document was laid. Frɔm palimɛnt, bikɔs ɔda pati dɛn bin de de. Lɛ a jɔs mek few statements. C4C, Paramount Chief, NGC, ɔda political parties bin de. Bin de insay di palimɛnt we dɛn le dis dɔkyumɛnt? Nɔ, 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 nɔ. Bɔt dɛn infɔm una se dɛn dɔn le am. Pas we yu de tɔk am so naw. Pas we yu de tɔk am naw. E de all over the news. So it was broadcast live. Yes, lɛ a jɔs mek sɔm few corrections bifo a kam to wetin nɛks. We di lida bin de tɔk, i se, yu no, di wan dɛn we distrɔy, dɛn fɔ pe. Wɛl, basically, mi nɔ de agens dat de. Bɔt a biliv se, a jɔs de wish se dɛn nɔ go bi selective. Nɔ, a se lidaship nɔ tek disishɔn yet, bɔt if yu distrɔy gɔvmɛnt prɔpati, yu fɔ pe fɔ am. Dɛn nɔ go bi selective. Bikɔs yɛstade, MPs dɛn from both sides of the aisle bin involve in di skirmish we tek ples na palimɛnt. Dɛn ɔlso, i se, wan tin we vɛri klia na dat ɛnitɛm yu si dɛn go wit polis na di wɛl, it's undone fɔ lɛ yu kɛr go polis na di wɛl. Ɛn basically, yu si na jisnɔ we Mr. Fatorma refer to am as Bash, a se nɔ, na a member of parliament. And a member of parliament and a leader fɔ bi accorded the prerequisite respect, yu si. Ɛn fɔ lɛ dɛn kɛr go polis, fɔ go similarly demean member of parliament dɛn, drɔ dɛn, kik dɛn, bit dɛn, se dɛn nɔ du no member of parliament natin. No, that wasn't true. Ivin we i de tɔk, i se member of parliament dɛn go na do. Member of parliament did not go outside voluntarily. They were booted out by the police. Musa jɔs mek mɛnshɔn to Pa RF Kargbo, we na honourable member frɔm Bombali, frɔm Karene, we dɛn drɛg na do. Yu si? So to mi, nɔto vayolɛns de mek una achiv wetin una wan achiv. Wi fɔ pas da stej de. Lɛ wi de dialogue. Awɛva lɔ bad te, awɛva lɔ difikɔlt te, wi dɔn ɔlwez de manej am na palimɛnt bikɔs wi de dialogue, wi de sidɔm, wi de tɔk to wisɛf. So nɔ fil se bikɔs yu gɛt state security at your disposal, yu fɔ yuz dɛn fɔ intimidate member of parliament, fɔ bulldoze member of parliament ɛn gɛt wetin yu want. So dat mek a de aks bak, wi want fɔ infɔm wi lisina dɛn se wi de go little after 9, ɛn a de aks bak wetin nɛks, bikɔs we di dɔkyumɛnt matured, dɛn pipul dɛn de ɛkspɛkt una di member of parliament dɛn go fɔ dibet am. So wetin nɛks frɔm di APC if yu se una nɔ rɛkɔgnayz se dɛn le am na palimɛnt yɛstade? Wi nɔ rɛkɔgnayz se di dɔkyumɛnt led. Ɛn lɛk aw a de tɛl yu, nɔto dis na di fɔs tɛm. On several other occasions, yu go si di SLPP na palimɛnt de fos tins, alɛk i nɔ gɛt majority blessing ɔ alɛk i nɔ go tru palimɛnt, dɛn de fos tins fɔ mek i apin dɛn yon we. So una nɔ go fɔ dibet am? Una nɔ go fɔ de pat ɔf am? Pat ɔf wetin? Una nɔ go fɔ de pat ɔf di dibet fɔ dɛn patikyula dɔkyumɛnt ya? Nɔ, wɛl, wi gɛt fɔ mit as members of parliament, ɛn tin dɔn infɔm mi naw se dɛn dɔn lɛf. Wi gɛt fɔ mit as a member of parliament, as members of parliament, ɛn ditamin wetin gɛt fɔ bi wi nɛks muv. Bɔt insistently, yu no, a de se di behaviour in the public eye na sɔmtin we premeditated. Yu nɔ go go wit polis na palimɛnt we yu no se natin nɔ gɛt fɔ apin. Ɛn di bɛst we we yu fɔ avert da pɔblik shem de, da pɔblik, yu no, disrɛspɛkt de, na fɔ go na di tebul ɛn dialogue. Yesterday, members of parliament wanted to talk. Us am i fɔ dɔn kɔz fɔ lɛ i alaw dɛn se, yɛs, una tɔk, lɛ wi yɛri una bifo. Instead, i se, nɔ, nɔbɔdi nɔ de tɔk. Lɛ wi jɔs go into di mata wan tɛm. Lɛ mi aks yu earlier, in all of this, di spika na di lida, na in de ahead ɔ na in de provayd lidaship na palimɛnt. Aw yu kin diskrayb in akshɔn in the debate yesterday or in the issue of laying of these instruments? Yɛs. Wan, usay a fil se di spika fɔ dɔn gi opportunities to members of parliament. Wan, wi ɔl no se di dɔkyumɛnt controversial. Ɛn we i controversial, yu gɛt fɔ alaw members of parliament dɛn fɔ lɛ dɛn tɔk wetin dɛn want tɔk bifo ɛva di process go on. On several other occasions we wi gɛt very controversial documents, Speaker de gi ample opportunity to members of parliament dɛn se, nɔ, yɛs, una debate am, una debate am. Yu si, i de exercise that kind of restraint. Bɔt yɛstade, ivin frɔm di recording we una ple, una si se Speaker se, nɔ, wi nɔ de du am. Members of Parliament. Nɔ, sɔri, mek a jɔs kɔrɛkt sɔmtin. Wi de kam to yu, wi de kam to yu jɔs naw, plis. So frɔm di APC angle, yu dɔn se bikɔs negotiation nɔ apin yɛstade, na in mek wi si da incident de apin yɛstade na Palimɛnt. Bɔt frɔm una di All People's Congress, bikɔs yu se dɛn nɔ negotiate wit una, una nɔ bin gɛt ɛni option lɛk fɔ waka kɔmɔt na di saful we nɔ fɔ result to di kayn tin we apin yɛstade. Way una nɔ tek di option fɔ waka go na do as i bin dɔn yus fɔ bi na di past Palimɛnt? Na di bɛst moment dat de fɔ SLPP. Fɔ lɛ wi waka go na do, dɛn du wetin dɛn want. Bɔt na di tin na in ɛnd ɔp apin. Di palimɛnt, i nɔ bilɔng to SLPP alone. Di palimɛnt na a mixture of other political parties. Yu si, ɛn in democracy, yu gɛt fɔ gi ɛvribɔdi equal opportunity fɔ lɛ dɛn gɛt dɛn say into the matter. Usay di prɔblɛm kam na di deprivation fɔ lɛ yu alaw APC MPs fɔ tɔk. Mi tinap fɔ tɔk. So unasɛf yɛstade bin pripia una maynd se una nɔ de waka go na do, wetin go apin, go apin? Nɔ, wɛl, wi bin fil se dɛn fɔ accede se yɛs, lɛ wi go fɔ go negotiate. Bikɔs mostly na so i kin bi. Wi stand dɔŋ de na palimɛnt ɛn dɛn kɔl wi se, nɔ, lɛ wi go negotiate, lɛ wi gɛt di we fɔwɔd. Ɔ lɛ wi go na rum 1, lɛ wi go gɛt di we fɔwɔd de, ɛn lɛ wi kam bak, dis, dat. Yu si? Ɛn mi, a stil de se, in democracy, yu nɔ go se bikɔs yu gɛt all the state apparatus at your disposal, insistently yu fɔ gɛt wetin yu want without talking or without negotiating. Palimɛnt dɔn sho on several occasions, even on very difficult laws dɛn we difficult pas wetin dɛn go fɔ go le so, we wi de kam togɛda, wi de tɔk. So moving forward, wetin yu de suggest fɔ apin naw frɔm di lidaship na palimɛnt? Wan tin we mi biliv na dat di lidaship na dɛn gɛt fɔ bi mɔ cool in terms of temperament. Yu si, bɔt yɛstade wi fɛn awt se, yu no, tempers dɛn fly out, yu no, ɛn usay tempers dɛn dɔn fly out, i at fɔ andul di situation. Bɔt yɛstade, Honourable Matthew Nyuma exhumed a lot of leadership, yu no, bikɔs ivin wɛn tempers dɛn fly out, na in go kam, de in di midul, tray fɔ tɔk to MPs dɛn, tray fɔ kɔl mɛmba dɛn, ɛn di sem wit Honourable Hassan Sesay, insɛf tray fɔ du a lot. Bɔt subsequently, wans wi no se dis i controversial, yu no, wi fɔ de mit, wi fɔ de tɔk. Wisɛf sɛf nɔ de fil gud we palimɛnt de de in dis we. That was why I had no business fɔ kam apologize to the public if palimɛnt fɔ dɔn kɔmpɔt insɛf. Yu si, bɔt bikɔs, yu no, palimɛnt biev di we we i biev so, yu no, dɛn wi owe di public an apology. Ɔrayt, many thanks to you, Honourable Abdul Kargbo, Constituency 077, we yu jɔyn wi na di program dis mɔnin. Wɛl, insay di program, a kam to wi ɔda studio gɛst, we na Abdul Fatoma, in na di executive director fɔ CHADI. I de insay di program fɔ riprizɛnt civil society perspective insay di program. Ɛn Honourable, yu, Abdul Fatoma, a de kɔl yu Honourable dis mɔnin. Not interested. Oke, oke. Thank you. Yɛs, so lɛ wi si di back and forth of laying of this instrument or not, as di lida ɔ dɛpyuti lida de se dɛn dɔn le dis pepa, ɛn Honourable Abdul Kargbo se dɛn nɔ le dis pepa. Fɔ dɛn, it is not laid. Bɔt wi si di notice of motion bin moved by Honourable Musa Fofana of C4C, ɛn dis palimɛnt fɔ mek MPs dɛn dibet am, we dis go mature in 21 days. At this moment, wan pat de se dɛn dɔn le am, wan pat de se fɔ wi, it is not laid. Wetin yu tink se nid fɔ bi dɔn? Wɛl, basically, wetin a luk, ɔbzav frɔm di mɛmba ɔf palimɛnt frɔm Port Loko ɛn di mɛmba ɔf palimɛnt frɔm Bo, yu no, di mɛmba ɔf palimɛnt frɔm Port Loko, i nɔ sim to be truthful here with the reality, bikɔs i bin de earlier on, i kɔnfam ya se i bin de na di well of parliament since the start to the ending. Ɛn wɛn di stand down apin, di aktin lida, di APC aktin lida, ɛn di SLPP leadership, dɛn muv to di spika in ples fɔ lɛ dɛn go dialogue. Ɛn dɛn dɛn ritɔn. So wit dat, di klak kam, i se di spika instrɔkt am se di members of parliament dɛn we tinap, dɛn fɔ ɔkyupay dɛn sit bikɔs palimɛnt want fɔ resume sitting. So several a time dat kam ɔp. Bɔt di APC members of parliament, dɛn bin de rikwɛst dat se Palimɛnt fɔ bi adjourn. So di lidaship ɔf Palimɛnt se no adjournment nɔ de tek ples, di sitin de kɔntinyu. So dat na di tɛm we, yu no, dɛn kɔl Delta One dɛn, di polis, as aw dɛn bin de anawns dɛn frɔm di mayk, fɔ lɛ dɛn rimuv ɔl members of parliament we tinap na di wɔl, we nɔ gri fɔ tek ɔp in sit. So wit dat, di moment dɛn go awt, di wan dɛn we go awt, akɔdin to di klak in pronouncement, yu we pisful, yu gɛt rayt fɔ kam insay, fɔ kam tek yu sit, ɛn di Palimɛnt de kɔntinyu proceedings. So di moment dɛn tek dɛn awt, dɛn tek ɔl ɔf dɛn awt, dɛn, yu no, dɛn kɔl di proceedings to order. Dɛn di prosɛs stat, ivin do bay di tɛm we di fɛt bin de, di Deputy Minister of Justice bin de rid wɛn obstruction kam in. Di Spika ɔlso aks di Deputy Speaker, I mean, di Deputy Justice Minister fɔ mek i go ova egen ɛn le di pepa formally. I du di citation ɛn le dis pepa formally. Ɛn, yu no, anɔda member of parliament frɔm Kono, I biliv, ɔlso. So opportunity bin de fɔ lɛ di APC kam insay bak? Yɛ, based on the announcement from the clerk. Bɔt dɛn nɔ ɛnta? Mi nɔ si dɛn di tɛm we a de de. So yu tink se dat atmosphere bin permissible? Abeg, sa. Yɛ, yɛ, gud. A wan lɛ dɛn aks mi fɔ dat. Nɔ, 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 nɔto yu de tɛl mi. Lɛ dɛn tɛl mi. A de tek kwɛstyɔn frɔm dɛn. Mr. Fatorma, a earlier ask yu. If yu nɔ biliv, yu kin clarify. Mr. Fatorma, a earlier ask yu, wetin yu tink se nid fɔ bi dɔn naw wɛn wi gɛt a situation, wan say de se wi dɔn le di pepa, wan say se it is not laid? Wɛl, lɛk we Abdul Kargbo kɔntinyu fɔ tɔk, I mean, wetin nid na dialogue. In emphasis on dialogue, na in se kɔntinyu fɔ tɔk. The issue of dialogue. Dis na ɔng Palimɛnt. Di bɛst we na, yu no, engagement. Ɔrayt, many thanks fɔ yu kam na di program dis mɔnin, Abdul Fatorma, and over to you, Honourable Bashir Sidiki. Wi dɔn yɛri bɔt dialogue, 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 ɛn yu na pat ɔf di lidaship na Palimɛnt bikɔs yu na di deputy leader for government business. Are you willing to dialogue with the opposition? We are always willing, bɔt mek a jɔs kɔrɛkt one or two things we Honourable Abdul Kargbo se. I se wi kɛr polis dɛn go frɔm Model. Yɛs. A wan tɛl una clearly se frɔm Model tek go ɔp, wi nɔ bin gɛt polis. Ivin we di prosɛs stat, wi ɔlwez gɛt polis dɛn we de sikyɔ di Palimɛnt, di parliamentary environment. We di tension bigin, wi rialayz se dɛn nɔ gɛt fɔ lisin, ɛn wi kɔl polis protection fɔ wisɛf ɛn fɔ di entire Palimɛnt. Secondly, i se wi nɔ alaw dɛn fɔ tɔk. A shɔ se da dɔkyumɛnt na bin laying, nɔto bin dibet. Wetin Spika alaw, i alaw di aktin lida fɔ tɔk. Honourable Bah, if yu notis, if yu lisin di ripɔt, i tɛl yu se Honourable Bah tɔk ɛn di lida tɔk. Ɛn na Palimɛnt we di lida dɔn tɔk, i dɔn tɔk fɔ di entire Palimɛnt, di entire pati. Di lida tɔk, i gi di lida ample tɛm, Honourable Sesay, i gi am ample tɛm fɔ lɛ i prizɛnt on behalf of the APC. I prizɛnt, yu notis bak se Honourable Matthew Nyuma on behalf of the SLPP, insɛf du presentation. Dɛn rul. I rul se ɔl ɔf dɛn presentation dɛn de, i nɔ de to di mata. So i rul naw se lɛ wi kɔntinyu di prosɛs. So fɔ se dɛn nɔ alaw lɛ ɛnibɔdi tɔk nɔ bin kɔrɛkt. Di lida tɔk on behalf of APC, ɛn wisɛf on behalf of SLPP, Honourable Matthew Nyuma tɔk, we min se dɛn dɔn prizɛnt di issues. Bɔt wi stil, lɛk yu se, dɛn nɔ no, ɛn a no se dɛn no, bikɔs dat dɛn na pat ɔf Palimɛnt. If dɛn se dɛn nɔ no, di majɔriti we bin sidɔm yɛstade no se dɛn le. Dɛn gɛt an opportunity fɔ lɛ wi kɔntinyu di dialogue, ɛn wi rɛdi, wi de lisin to dɛn, wi de wet fɔ dɛn, fɔ lɛ wi kɔntinyu di dialogue bifo di dibet kam prɔpa. Bikɔs, thankfully, yɛstade, Honourable Fofana frɔm Kono, i muv a motion fɔ lɛ wi dibet am. Ɛn as a listening Parliament, wi gɛt fɔ dibet am. Wi stil de ɛnkɔrej wi brɔda dɛn dat ɛnitin we dɛn gɛt, we dɛn fil very strongly about, lɛ dɛn kam, lɛ wi kɔntinyu di negotiation. Wi go lisin to dɛn, ɔl di tin dɛn we dɛn stand agens, wi go si aw bɛst wi go amɛnd dɛn so dat wi go gɛt a Palimɛnt we ɔlman go aksɛpt. Ɛn bifo wi ɛnd, on behalf of leadership, na de mi bin wan ɛnd fɔ se wi sɔri yɛstade fɔ di tin dɛn we dɛn si, bikɔs nɔto so wi want Palimɛnt fɔ de, wi want decorum, Wi sɔri to di pɔblik. Wi sɔri fɔ wetin dɛn si yɛstade ɔn TV. So wi want fɔ ashɔ dɛn se wi go kɔntinyu wit di dayalɔg dɛn de. Many thanks. Dat na Honourable Bashir Siliki. Na ya wi de ɛnd di program. Good morning. But very quickly, Honourable Adu Kargbo, yu wan se sɔntin? Yeah, two things. First, Mr. Fatorma se mi nɔ truthful, bɔt i nɔ ebul sho se a nɔ truthful. Di mitin we i de rifa to so, I was part of the meeting. We i se dɛn kɔl lidaship fɔ go to Spika, I was part of the meeting. So yu biliv se yu truthful? For sure. All right. Many thanks. Well, gentlemen, many thanks. Nɔto engagement wi go pa. Nɔto engagement wi go pa. You were not there. Thank you. Dat na dat de yu fɔ dɔn aks mi. Nɔto dayalɔg. Mitin, nɔto engagement. No. All right, yu dɔn klia di air se yu biliv se wetin yu prizɛnt, yu truthful. Many thanks. Bɔt di prɔblɛm we apin, na in wi de tray fɔ fɛn solution. Bɔt nɔto se wetin una want, wetin una nɔ want, lɛ wi kam engage. It was not an engagement. That is the first thing we yu fɔ dɔn aks mi. We de part of the meeting that you assume. Yu kɔlig na paliamɛnt ɔlso. Many thanks, gentlemen. Yu jɔs se di rayt tin. Dɛn yu de ya de se, Honourable Bash. No, no. All right, many thanks, gentlemen. Polis dɛn nɔ bin de. Bɔt polis dɛn bin de na Modern. No, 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 no. Una tɛnki we una kam na di studio dis mɔnin. Many thanks, gentlemen. Na ya dis edition of the program Good Morning Salone go lɛf di lisina dɛn. Plɛnti tɛnki we una kam na di program dis mɔnin. Wi bin gɛt Honourable Bashiru Siliki. So lɛ wi, a no, a se una jɔs apɔlɔjayz. So lɛ wi nɔ tɔn ya to wetin apin na paliamɛnt. So, all right, many thanks we una jɔyn wi na di program dis mɔnin. Na ya dis edition of the program Good Morning Salone go lɛf una. Plɛnti tɛnki to di production team. Tide na di program, wi bin gɛt Honourable Bashiru Siliki frɔm di SLPP. Wi bin gɛt Abdul Fatorma ɛn Honourable Abdul Kargbo frɔm di APC. Na ya dis edition go lɛf una. Plɛnti tɛnki to Michael Sambola ɛn Alex Lawrence Koroma we prodyus di program. DJ K-Man gi wi technical support, Samuel Humper ɛn Joseph Songa mek una si wi layv na Facebook. Until then, Mabel Kaba de se goodbye. Ɛn Musa Kamara de se have a wonderful day.